Hello guys, for today, Injil akan memberitakan tentang pasal keluaran yang ke-32 iaitu anak lembu emas. Iaitu ketika bangsa itu melihat bahawa Musa mengundur-undurkan turun dari gunung itu, maka berkumpullah mereka mengurumi Harun dan berkatalah kepadanya, mari buatlah untuk kami Allah yang akan berjalan di depan kami, sebab Musa ini orang yang telah memimpin kami keluar dari tanah Mesir. Kami tidak tahu apa yang telah terjadi dengan dia. Kami tidak tahu dengan apa telah terjadi dengan dia. Lalu berkatalah Harun kepada mereka, tinggalkanlah anting-anting emas yang ada pada telinga isterimu, anak-anak lakimu dan perempuan, dan bawalah semuanya kepadaku. Lalu seluruh bangsa itu menanggalkan anting-anting emas yang ada pada telinga mereka dan membawanya kepada Harun. Diterimanya lah itu dari tangan mereka, dibentuknya dengan pahat dan dibuatnya daripada anak lembu tuangan. Kemudian berkatalah mereka, hai Israel, inilah Allahmu yang telah menuntun engkau keluar dari tanah Mesir. Ketika Harun melihat itu, didirikannya mezbah di depan anak lembu itu. Berserulah Harun katanya besok hari raya bagi Tuhan. Dan keesokan harinya pagi-pagi mereka telah mempersembahkan korban bakaran dan korban keselamatan. Sesudah itu duduklah bangsa itu untuk makan dan minum. Kemudian bangunlah mereka dan bersukaria. Berfirmanlah Tuhan kepada Musa, pergilah, turunlah, sebab bangsamu yang telah kau pimpin keluar dari tanah Mesir telah rosak lakunya. Segera juga mereka menyimpang dari jalan yang telah kuperintahkan kepada mereka. Mereka telah membuat anak lembu tuangan dan kepadanya mereka sujud menyembah dan mempersembahkan korban sambil berkata, hai Israel, inilah Allahmu yang telah menuntun engkau keluar dari tanah Mesir. Lagi firman Tuhan kepada Musa, telah kulihat bangsa ini dan sesungguhnya mereka adalah satu bangsa yang tegar dan tengkuk. Oleh sebab itu, biarkanlah aku supaya murkaku bangkit kepada mereka dan aku akan membinasakan mereka, tetapi engkau akan kubuat menjadi bangsa yang besar. Lalu Musa mencuba menenangkan hati Tuhan Allahnya dengan berkata, mengapakah Tuhan mukamu bangkit kepada umatmu yang telah kau bawa keluar dari tanah Mesir dengan kekuatan yang besar, dengan tangan yang kuat? Mengapakah orang Mesir akan berkata, dan dia membawa keluar dengan maksud menimpakan malapetaka kepada mereka dan membunuh mereka di gunungnya dan membinasakannya dari muka bumi. Berbaliklah dari mukamu yang bernyana-nyana itu dan menyesallah kerana malapetaka yang hendak kau datangkan kepada umatmu. Ingatlah kepada Abraham, Ishak dan Israel. Ingatlah kepada Abraham, Ishak dan Israel, hamba-hambamu itu, sebab kepada mereka engkau telah bersumpah demi dirimu sendiri dengan berfirman kepada Tuhan, aku akan membuat keturunanmu sebanyak bintang di langit, dan seluruh negeri yang telah kujanjikan ini akan kuberikan kepada keturunanmu supaya dimilikinya untuk selama-lamanya. Dan menyesallah Tuhan kerana malapetaka yang telah dirancangkannya atas umatnya. Setelah itu berpalinglah Musa lalu turun dari gunung dengan kedua loh hukum Allah dalam tangannya. Loh yang bertulis pada kedua sisinya, bertulis sebelah menyebelah. Kedua loh itu adalah pekerjaan Allah dan tulisan itu adalah tulisan Allah ditukik pada loh-loh itu. Ketika Yosua mendengar bangsa-bangsa itu bersorak, berkatalah ia kepada Musa, ada bunyi sorak peperangan kedengaran di perkemahan. Tetapi jawab Musa, bukan bunyi nyanyian kemenangan, bukan bunyi nyanyian kekalahan, bunyi orang yang menyanyi berbalas-balasan itulah yang ku dengar. Dan ketika ia dekat ke perkemahan itu dan melihat anak lembu dan melihat orang menari-nari, maka bangkitlah amarah Musa, dilemparkannya kedua loh itu dari tangannya dan dipecahkannya pada kaki gunung itu. Sesudah itu diambilkannya lah anak lembu yang dibuat mereka itu, dibakarnya dengan api dan digilingnya sampai halus, kemudian ditaburkannya ke atas air dan disuruh minum oleh orang Israel. Lalu berkatalah Musa kepada Harun, apakah yang dilakukan bangsa ini kepadamu sehingga engkau mendatangkan dosa yang sebesar itu kepada mereka? Lalu datanglah Musa kepada Harun, apakah yang dilakukan bangsa ini kepadamu sehingga engkau mendatangkan dosa yang sebesar itu kepada mereka? Tetapi jawab Harun, janganlah bangkit amarah tuanku. Engkau sendiri tahu bahawa bangsa ini jahat semata-mata. Pada pasal ke-23 mereka berkata kepadaku, buatlah untuk kami Allah
yang akan berjalan di depan kami supaya Musa ini orang yang telah memimpin kami keluar dari tanah Mesir, kami tidak tahu apa yang telah terjadi dengan dia. Lalu bab yang ke-24, lalu aku berkata kepada mereka, siapa yang mempunyai emas haruslah menanggalkannya, mereka memberikannya kepadaku dan aku melemparkannya dalam api dan mengeluarkan anak lembu ini. Ketika Musa melihat bahawa bangsa itu seperti kuda terlepas dari kandang, sebab Harun telah melepaskannya sampai menjadi buah cemooh bagi lawan mereka, maka berdirilah Musa di depan di pintu gerbang perkemahan itu serta berkata, siapa yang memihak kepada Tuhan, datanglah kepadaku. Siapa yang memihak kepada Tuhan, datanglah kepadaku. Lalu berkumpullah kepadanya seluruh Bani Lewi, berkatalah kepada mereka, beginilah firman Tuhan, Allah Israel, baiklah, kamu masing-masing mengikatkan pedangnya pada pinggangnya dan berjalanlah kian kemari melalui perkemahan itu dari pintu gerbang ke pintu gerbang, dan biarlah masing-masing membunuh saudaranya dan temannya dari tetangganya. Bani Lewi melakukan seperti yang dikatakan Musa, dan pada hari itu tewaslah kira-kira 3,000 orang dari bangsa itu. Kemudian berkatalah Musa, baktikanlah dirimu mulai hari ini kepada Tuhan masing-masing dengan membayarkan jiwa anaknya laki-laki dan saudaranya, yakni supaya kamu diberi berkat pada hari ini. Keesokan harinya berkatalah Musa kepada bangsa itu, kamu ini telah membuat dosa besar, tetapi sekarang aku akan naik menghadap Tuhan. Mungkin aku akan dapat mengadakan pendamaian kerana dosamu itu. Lalu kembalilah Musa menghadap Tuhan dan berkata, bangsa ini telah membuat dosa besar sebab mereka telah membuat Allah emas bagi mereka. Tapi sekarang sekiranya engkau mengampuni dosa mereka, dan jika tidak, hapuskanlah segala namaku dari dalam kitab yang telah kutulis ini. Tapi Tuhan berfirman kepada Musa, siapa yang berdosa kepadaku, nama orang itulah yang akan kuhapuskan dari dalam kitabku. Tetapi pergilah sekarang, tuntutlah bangsa itu ke tempat yang telah kusebutkan kepadamu. Akan berjalan malaikat di depanmu, tetapi pada hari pembalasanku itu aku akan membalaskan dosa mereka kepada mereka. Demikianlah Tuhan menulahi bangsa itu kerana mereka telah menyuruh membuat anak lembu buatan Harun itu. Okay. Pada pasal yang 32 iaitu berkaitan dengan anak lembu emas. Dan anak lembu emas ini kepunyaan Harun. Kepunyaan Harun dan demikianlah Tuhan menulahi bangsa itu kerana mereka telah menyuruh membuat anak lembu buatan Harun. Dan Musa telah berkata kepada bangsa itu di depan kemah perkemahan, di mana Musa berkata, siapa yang percaya kepada Tuhan, ikutlah padaku. Tetapi tidak siapa yang mempercayai kata-kata Musa itu. Dan juga demikianlah Tuhan menulahi bangsa itu kerana mereka telah menyuruh membuat anak lembu buatan Harun itu. Begitulah tentang pasal Kejadian 32. Semoga Tuhan sentiasa mengampuni kita dan menyayangi kita semua selalu. Amin.